Pnawn da, croeso i'r oedfa pnawn yma. Rydych chi fel eifion sy'n harwen ni eto, a ni'n gwerthfawrogi hyn i wedi dderbyn bore yma, a'r her geithon ni yn y gair y bore yma, ac gwyddio bendith arno ti eifion heno gyda ni, o hefyd bendith ar dy deulu di, ar y glwysi yn Mhontyddilys a Pen yr Hewl hefyd. Mae'r coeddiadau yr wythnos fel y ganlyn, mae cwrgweddi nos Fawrth fan hyn, fel arfer, ac yna clybiau Dy Gwener. Felly wnaethon ni y clybiau yn yr Hyth wythnos diwetha, felly oedd yn lle hwylus i ni gwrdd, felly y ddau glwb yn cwrdd eto nos Wener. Cofiwch am hynny hefyd yn eich gweddiau. Casgad y mis gyda gwaith Tom a Nerys King, ac yna blaen rybydd wedyn jyst dau beth ar y 6 o'r 20 o Fedi, fel rhan o gynhadledd WLF. Mae yna gyfarfod gwragedd, teitl Loving God with Heart and Mind. Felly hwnna'r nos Iau yn Thornhill yn county, y New House County Hotel. Cofio'r aelodau hefyd wedyn sadwrn cynta mis nesaf ar y 5 o Hydref. Os dyw ei mynd bydd emyr nôl i arwen y ddwy oedfa dy Sul nesaf. Gyda chi ni gweddio. Ni'n dod o dy flaen di yn awr o ddiw ein tad, ac yn plygu pen gan ein bod ni'n dod yn ostyngedig, yn ymwybodol mae pechaduried i ni, ac ein bod ni'n llawn beiau. Ac eto, fel ni'n canu bore yma, ni'n diolch bod yna groeso i ni ddod ata ti. Mi glywais gynt fod Iesu a'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduried mawr. Ni'n diolch i ti arglwydd am yr efengil, diolch i ti am dy ras di at bobl fel ni sydd yn heiddi dim ond dy gosb a dy farn di. Ni'n gofyn nawr arglwydd ar y ti. Mae'n dithio ni yn y cyfarfod yma, ni'n gofyn ar ti yn siarad gyda ni. Ni wedi cael yn herio y bore yma. Os ni'n credu'r efengil, bod gyda ni'r trysor mwyaf, bod yna bobl o'n cwmpas ni mewn angen, mewn perygl dan dy ddig di. Ni'n gwyddio bod ni'n cymryd y pethau yma o ddifri a ddim yn anghofio yr hyn i wedi clywed wrth i'r wythnos fynd yn ei blaen. Ni'n diolch i ti hefyd am glywed bod gyda ni waredwr, un sydd wedi marw, ac wedi mynd i dalu'n dyled ni. Ac ni'n gwyddio bydde myfyrio ar y pethau yma, yn peri bod ni nawr yn codi ar yn trad ac yn dy ganmol di wrth ni ganu, wrth ni weddio, ac bod ni wir am gael yn dysgu, a gael yn newid a'n sancteiddio trwy dair di. Ni'n gwyddio arglwydd y bydde, ni feddwl am fynd yn hun, a meddwl pan byddwn ni dod i ddiwedd oes, byddwn ni yn bobl sydd ddim yn edrych yn ôl yn dyfaru, bod ni heb rando arno ti. A heb roi yn amser ni, a'n doniau ni, roi popeth i ti fel y dylen ni. Gweithio arno ni, gweithio yn clonau ni nawr, bwrw pob eilyn arall mas o'r ffordd, a helpa ni dy ddoli di, a dy garu di yn iawn. Mwyn Iesu Grist, amen. Diolch. Mae Cristnogion wedi cael eu cyhuddo rhai weithiau. They were too heavenly minded for any earthly use. Ond nhw'n meddwl gymaint am y nefoedd o'n nhw ddim gwerth i fod ar y ddeiar. Dyw hwnna ddim yn ei sens. Os ych chi'n heavenly minded, dyna pryd fyddwn ni fwyaf earthly use. O ran bod ni'n ymwybodol, mae yna orffwys o'n blaen ni, mae yna obaith rhyfeddol o'n blaen ni. Wel, yng ngoleuni hynny, mae hwnna'n rhoi nerth i ni fynd ymlaen ac i frwydro ymlaen beth bynnag a ddaw. A mae'r emyn cyntaf yn atsain hynny mewn ffordd, am 663 yn y llyfr yma, am fod fy Iesu'n fyw, byw hefyd fydd ei saint, gorfod dioddau poen a bryw, mawr yw ei braint. Bydd melys lanio draw nôl bod o don i don, ac mi ro ffarwel maes o law i'r ddeiar hon, ac felly fel oedd Dewi yn gweddio, bod ni ddim yn dyfaru, bod ni ddim wedi defnyddio'n doniau yn hamser iddo fe, ac yr ail bennill ac yna adeg hynny gwyn fy myd, ti draw i'r byd ar fedd, cafyno fyw dan foli o hyd mewn hawddfyd hedd, yng nghwmni'r nefol oen, heb sôn am bechod mwy, ond canu am ei ddurfa'r boen byth
gyda hwy. Gadwch ni godi a canu mawl i'n Duw ni. Gadwch ni weddio o arglwydd diolch i ti am y fath obaith sydd o'n blaen ni. Ac yn ni'n gweddio bydd hyn yn dod yn fwy o reality yn bywydau ni ac bydd hynny'n cael effaith ar y ffordd ni'n byw o ddydd i ddydd. Ni'n gweddio hyn dy ogoniant ac clod Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n darllen heno o llyfr y Galarnad a'r 5 bennod. Galarnad, Jeremia, ar 5 bennod. Galarnad, pennod 5, a ni'n darllen y bennod ar ei hyd. Gadwch ni wrando ar air Duw. Cofia, o arglwydd, beth ddigwyddodd i ni, edrych a gwel ein gwarth. Rhoddwyd ein hetifeddiaeth i estroniaid a'n tai i ddieithriaid. Yr ydym fel rhai am ddifad, heb dadau a'n mamau fel gweddwon. A mae'n rhaid i ni dalu am y dŵr a yfwn a phrynu'r coed a gawn. Y mae iau ar ein gwarau ac fe'n gorthrymur. Yr ydym wedi blino ac ni chawn orffwys. Gwnaethon gytundeb ar aifft ac yna ag Asyria i gael digon o fwyd. Pechodd ein tadau, ond nid ydynt mwyach. Ni sy'n dwyn y baich am eu camweddau, caeth weision sy'n llywodraethu arnom, ac nid oes neb yn hachub o'i gafael. Yr ydym yn peryglu'n heinoes wrth gyrchu bwyd, oherwydd y cleddyf yn yr anialwch. Y mae'n croen wedi dio fel ffwrn, oherwydd y dwymen a chosir gan newyn. Treisir gwragedd yn Seion, a merched ifanc yn niddasoedd Juda. Crogir llywodraethwyr gerfydd ei dwylo, ac ni pherchir yr hyniriaid. Y mae dynion ifanc yn llafurio ar maen melyn, a'r llanciau'n baglu dan bwysau'r coed. Gadawodd yr hyniriaid y porth a'r gwir ifanc eu cerddoriaeth. Diflannodd llawenydd o'n calonnau, a throdd ein dawnsio yn alar. Swrthiodd y goron oedd ei ar ein pen, gwau ni oherwydd pechasom. Dyna pam y mae ein calon yn gystuddiol, ac oherwydd hyn y pylodd ein llygaid, am fod mynydd Seion wedi mynd yn ddiffeithwch, a'r siacliaid yn prowlo yno am ysglyfaeth. Rwyt ti o arglwydd wedi dy orseddi am byth, ac mae dy orsedd o genhedlaeth i genhedlaeth. Pam rwyt yn ein anghofio o hyd, ac wedi'n gwrthod am amser mor faith. Arglwydd, tyn ni nôl atat, ac fe ddychwelwn. Adnewyddau'n dyddiau,
fel yn yr amser a fi, os nad wyt wedi gwrthod yn llwyr, ac yn dyddig iawn wrthym. Wel, gadwch ni weddio bydd Duw yn goleuo y rhan yna o'i air i ni. Nawr ni godi eto i ganu'r ail emyn dan cysgod croes yr Iesu. Mae lle i wella'n llwyf rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylo ddylai'n gwrthod a chlwyfau sy'n gwahodd dan gysgod croes yr Iesu. Mae fenaid wrth ei fodd, fe godwn ni i ganu. Gadwch ni weddio. O Dduw ein tad i ni yn diolch i ti am croes yr Iesu. Diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yr hyn oll mae e wedi ei wneud trosto ni, yr hyn mae e yn ei wneud trosto ni. Go arglwydd ni'n gweddio byddwn ni'n gorfoleddu yn fwy ac yn fwy ynddo fe, ac yn ei waith perffaith gorffenedig e. Arglwydd ni mor gyfarwydd â hyn, ac yn ni'n cywilyddio arglwydd bod ni'n gallu bod mor oeraidd at y gwirioneddau mawr yma. Ac yn ni yn cydnabod arglwydd i ni'n byw yn nidd y pethau bychan, ac yn gofyn o arglwydd a wneud i ddod eto yn plith ni mewn grym,
byw ha dy waith yno fi arglwydd. Byw ha dy waith yn yr eglwys. Byw ha ni fel pobl. Byw ha dy waith yn ein tir o Dduw. Gen i'n gweddio arglwydd trwy hynny i gyd y bydd Crist yn cael y lle mae e'n ei dilyngu yn ein bywyd ni ac yn ein gwlad ni. Ni'n hiraethu arglwydd am fwy o ymweliad yr ysbryd glân, am fwy o rym i dy air di. Bydd y gair yn ni'n darllen o ddydd i ddydd yn cael fwy o effaith ar ein bywydau ni. Bydd i'n gweddio ni arglwydd yn rhywbeth mwy a mwy pleserus i ni. Ni'n gweddio felly arglwydd trigarha wrthym os gweli di fod yn dda. Arglwydd ni'n llawenhau bod ni'n gweddio ar Dduw sydd yn fwy parod i roi nag i ni i ofyn. Bod ni'n gweddio ar Dduw sydd yn dad i ni. Yn gweddio ar Dduw sydd wedi'n caru ni yn y fath fodd i ti roi dy unig anedig fab i ddioddef mwyn i'n prynu ni. Ac o arglwydd ni'n rhyfeddu ar hynny ac yn diolch i ti. Mae tad wyt ti, tad caredig, tad sydd wrth ei fodd gyda ni ein gweitha. Tad sydd â chonsern drosto ni, fwy o gonsern a sydd gyda ni tuag at ein plant ein hunain. O arglwydd, diolch. Mae tad felly wyt ti. Diolch mae Duw felly wyt ti. Ac felly clyw ein cri ni arglwydd fel dy bobl byw ha dy waith os gweli di fod yn dda. Gan ni'n gweddio arglwydd y bydde di yn trigarhau wrtho ni eto fel gwlad. Ni yn gweddio arglwydd am bregethiad y gair a bob ymdrech i gyhoeddi y gair. Ni'n gweddio dad os gweli di fod yn dda ymwel â ni mewn grym eto. Ni'n gweddio byddwn ni'n clywed am llawer yn ystod y tymor yma yn dod i gredu. Ie fan hyn yn ein plith ni, yn Gaerdydd, yn y ddinas hon, ond ar hyd a lled ein gwlad ni, os gweli di fod yn dda. Ac felly o arglwydd ni'n gweddio ar ti roi nerth i ni fod fel clai yn dy ddwylo, yn barod i gael ei moldio fel wyt ti am i ni i fod. Maddau ni o Dduw bob pechod ni'n cwmpo, sawl gwaith i'r un pechod, maddau i ni. A helpa ni o arglwydd i fod yn fodlon i fod yn wasanaethwyr i ti yn yr amrywiol ddoniau ti di roi i ni, yn yr amrywiol gymeriadau sydd gyda ni. Byddwn ni'n naturiol yn sôn am yr efengil, yn manteisio'r bob cyfle i sôn am y gobaith i bobl sydd heb obaith. O arglwydd, defnyddia ni os gweli di fod yn dda. Ni'n parhau i gyflwyno Rhodri a Elliw i ti, gweddio dy ofal, y dyfendith arnyn nhw. Cyn ni yn cyflwyno myfyrwyr bydd yn dod yma i Gaerdydd ac yn mynd i golegau eraill. Ni'n gweddio o arglwydd y bydd na waith yn digwydd eleni nawr ymhlith y myfyrwyr. Y bydde di'n symud mewn grym ac y bydd na lawer o fyfyrwyr yn dod i gredu ac y bydde di'n codi eto arweinwyr diwiol, arweinwyr ffyddlon i ti o blith hydnod y myfyrwyr. O arglwydd, bendithia gwaith efo UCCF, bendithia bob ymdrech yr oedd oethineb i eglwysu yn ei ymwneud â'r myfyrwyr. Ac yn ni'n gweddio arglwydd ar i ti lwyddo dy waith. Ni'n cyflwyno eto yn hunain fan hyn nawr i ti, yn gofyn o Dduw bydd gyda bob un yn ei amrywiol angen i ni o arglwydd. Ni'n caru ein gilydd, yn diolch am y cariad sydd gyda ni at ein gilydd. Gna ni yn ofalus o'n gilydd, yn ffyddlon mewn gweddi dros ein gilydd, yn sensitif i anghenion ein gilydd, ond fwy na dim ni'n gweddio i ti weinidogeithi bob un yma heno wrth i ni gael y gair yn cael ei agor i ni, ac o ddydd i ddydd byddwn ni'n ymwybodol dy fod ti'n Dduw sydd yn ymwneud â ni os gweli di fod yn dda. Ni'n parhau weddio am rai sydd eto heb gredu o arglwydd, dira nhw heno i roi ei ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Clyw ein gweddi ni nawr o Dduw, rhagora ar ein deisyfiadau ni, maddau bob ai, a derbyn ni eto yn heiddiannau digonol Iesu Grist. Amen. Wel, fe ganwn ni eto gyda'n gilydd. Sands of Time wedi gyfieithu, a Rhian chwarae teg wedi cyfieithu i ni. Mae'r pen y daith yn nesu yn nefol wawr fe ddaw sôn am Grist yn dod. Mae'r bore teg ddymunais a'r hafddydd llon gerllaw. Twylliad oedd y ddyfnos, daw'r gwaradwydd cyn bo hir.
gwawrddydd cyn bo hir, gogoniant a breswylia yn y nefol y dir, a'r hiraeth yna am hynny. Ac yn y cyfamser i ni gael eraill i ddod i'r llawenydd yma. Gyrwch i ni godi i ganu. Wel, gewch chi weld bod fi wedi bod mewn fframwaith gadarnhaol iawn o feddwl, achos dim ond dod i orffen pregethu trwy Galarnad ydw i wedi wneud. Ac os chi'n moyn gwybod beth o'n i'n pregethu yn y bore,
A dal i bregethyn y bore, wel fi'n mynd trwy llyfr Job. So chi'n gallu gweld bod fi mewn lle cadarnhaol iawn ar hyn o bryd. Ond y gwir yw, yn gweitha bod y ddoi lyfr yn rhai difrifol iawn, yn rhai sy'n llawn tristwch mewn sawl ffordd. Mae elfen glir iawn yn unwch doi mewn gwirionedd o sicrwydd ac adernid a ffydd a nerth i edrych mlaen hyd yn oed yn y sefyllfaoedd erchill, brawychus, bobl Jerusalem a Juda yn nghyfnod y Galarnad, a hefyd Job yn ei gyfnod anodd yn bersonol. A mae yna bethau i ni yn y bennod diwetha, falle ddim y bennod fwyaf boblogaidd i fynd ato, benna achos mae'r geiriau diwetha yn nodyn eitha negyddol. Adnod 22, os wnaethoch chi sylwi, eithir tian llwyr wrthodais ni yn yr hen gyfeithiad, ti ddigiaist wrthym ni yn ddirfawr. Dyw e ddim yn gwestiwn fel petai yn yr hen gyfeithiad, taw cwestiwn yw e, a mae'n ddiwedd negyddol dros ben, ond yw e? Ond ti wedi'n gwrthod ni, ond ti wedi'n drygu ni o achos bod ti wedi dysiomi yno ni. Ac eto, mae'n elfen fawr yn y bennod hyn o sicrwydd a hyder yn niw. Sicrwydd a hyder sydd yn cario Jeremia ymlaen gyda gobaith ac awydd ac i'r dyfodol. Beth sy'n ddiddorol yw sut mae e'n dod i'r casgliad hyn yn y bennod. Mae e'n edrych ar rhai bethau ac wedyn yn dod i'r pwynt hyn lle mae'n meddwl, ond mae Duw. A dyna beth yw'n sicrwydd i. Eto, yn rhyfedd iawn, 3 pen sydd yn cyfreithrennu, a yw'r llythyren heno. Atgoffa, yw'r pwynt cyntaf. Adnewydda yw'r ail bwynt, a'r arglwydd yn arglwyddeithu yw'r trydydd pwynt. So, double A i orffen. Atgoffa. Nawr, i chi sydd ddim yn nabod fi, fi'n fychan gret. Unrhyw beth chi'n clywed wrth unrhyw un arall i ddweud yn wahanol i ni, maen nhw'n dweud celwydd wrthoch chi. Unrhyw un ohonoch chi sydd yn nabod fi'n dda, anghofiwch popeth chi'n cofio amdana. Dyna beth yw'r meddylfryd arferol sydd gyda ni pan i ni'n dod ato ni'n hunain. Pam? Achos y mwyaf mae rhywun wedi gwybod amdano chi, y mwyaf maen nhw wedi siomi yno chi. Y mwyaf maen nhw wedi gweld eich gwendidau chi, paidwch da chi a siarad gyda'n chwarae o gwbl. Ond pan i ni'n dod ar y bennod hyn, mae Jeremia yn dod ac yn gweud cofia. Mae e bron a bod yn atgoffa Duw o bob peth sydd o'i le arnyn nhw fel pobl. Mae e'n cyffesu i hanes. Mae e'n olrain i methiant ger bron Duw. A mae e'n feddylfryd hollol draws newidiol, yn diwe. I ni moyn i bobl gofio'r pethau gorau amdano ni. Pan i ni hyd yn meddwl am ein perthynas ni gyda Duw, i ni am iddo fe feddwl yn dda ac yn uchel amdano ni. A mae gyda ni'r syniad hyn, iddo fe i'w wneud hynny, mae rhaid i ni atgoffa fe o'r pethau da sydd yn wir amdano ni. O'n llwyddiannau ni, o'n buddigoliaethau ni, o'r hyn i ni'n gweld fel pethau da, diwiol, cadarnhaol, lle gallwn ni ddweud wrth Dduw, wel, ti'n cofio fi wneud hyn? Ti'n cofio fi wneud y llall? Ac wrth i ni feddwl am y geiriau hynny, chi'n cofio geiriau'r arglwydd Iesu Grist, awr rhai ataf yn y dydd diwethaf a gweud, arglwydd, proffwydoliaethom yn dy enw, ewch o ddiwrthef. Dwi ddim yn chnabod chi, geiriau'r arglwydd. A beth mae Jeremia yn gwneud yn hyn, yw mae'n agor lan ac mae e'n gweud wrth i Dduw i gofio.
ond mae'n elfen bod e'n gofyn rhywbeth top. Mae'n endos e. Ac mae Duw yn cofio popeth. Does dim byd tu allan I gof Duw. Mae feddwl tu hwnt i'n meddyliau ni gyd. Mae allu fe I ddal gwybodaeth tu hwnt I unrhyw gyfrifiadur neu unrhyw beth gallwn ni ymgyffred. A does dim byd yn ein hanes ni nac mewn gwirionedd yn y dyfodol ni na dyw e ddim yn gwybod amdano. Ond eto wrth I ni ddod at Dduw, dyle fod na agwedd gyda ni bod e'n cofio amdano ni. I ni moyn I Dduw I feddwl amdano ni. I ni moyn iddo fe I gofio ein sefyllfa ni. Yn amlwg, pan mae sefyllfa'n anodd, I ni moyn y cofn yn fwy, ond I ni. Hyd yn oed y byd o'n cwmpas ni yn awyddus I Dduw I gofio fe mewn cythrwbl. Pam? Achos mae gyda nhw rhyw feddwl falle neith rhywbeth drosto ni. Ac i'r perwyl hynny mae Jeremia yn dod ac yn galw ar Dduw I gofio ei sefyllfa nhw fel pobl. Y peth cyntaf mae'n galw ar Dduw I gofio yw I gofio beth maen nhw wedi colli. Mae'r rhestr yn un digon helaeth. Mae'n mynd trwy beth sydd wedi mynd oddi wrthyn nhw. Ond o bethau mwr, mae'n dechrau gyda'i etifeddiaeth nhw. Mae'n etifeddiaeth ni wedi mynd, mae wedi dorri, mae wedi mynd nôl I law ystronied. Yn tai ni, yn cartrefi ni, mae hwythau hefyd wedi mynd. Yn rhieni ni, yn rai gymerodd gofal drosto ni, mae nhw wedi mynd. Mae'n mamau fel rai gweddwon. Mae popeth sydd I ni yn ben tost, yn bwyd, yn diod, yn anodd i'w gael. Pwysau gormes arno ni ym mhob man. A'r oll I ni'n teimlo yw gwendid. A mae Jeremia yn gweud, cofio yn sefyllfa ni wedi colli'r pethau hyn I gyd. Ni wedi methu yn y pethau hyn I gyd. Ac yn rhyfedd iawn, os ych chi'n edrych ar bob un o'r pethau hyn, maen nhw'n bethau o Duw wedi addo i'w bobl. O Duw wedi addo i'w bobl, bydden nhw'n cael gwlad yr Iddewyd. Yn etifeddiaeth iddyn nhw. Pan bydden nhw'n dod i'r wlad hynny, bydden nhw'n cael tai nag o'n nhw wedi adeiladu iddyn nhw fyw ynddyn nhw. Un o'r 10 gwrchmynion, parchwch chrieni. Chi'n gwrando blant? Hwna'n un o'n hoff orchmynion ni pan oedd dad a mam ddim o gwmpas I weid yn byd wrthau ta beth. Ond reidrwydd o gyflawni y gyfraith na yw bod rieni o gwmpas. Mae rhaid bod nhw'n na I chi I parchu nhw. A pan ych chi'n edrych ar y disgrifiad sydd gyda ni o wlad yr Iddewyd, gwlad yn llyfeirio o laeth a mêl, wel, os dim eisiau becso am ddŵr os ydych chi laff, os e. Mae gwell gyda chi. Ac eto beth mae Jeremia yn cyflwyno fan hyn yw, ni wedi colli pob peth I ti wedi addo rhoi I ni, a pob peth wyt ti wedi rhoi I ni. Mae yna onestrwydd yma bod Duw wedi bod yn hael iawn I bobl Jiwda. Bod wedi bod yn garedig dros ben. Os chi'n mynd nôl I benod 3 o Galarnad, un o'r adnodau mwyaf calonogol, ty beth yn y darn, I ni'n clywed y geiriau hyn, bob bore deiant o'r newydd mawr yw dy ffyddlondeb yn sôn am dysoriaethau Duw. Yr arglwydd yw fy rhan am hynny gobeithiaf yno adnod 22, 23, 24 y benod 3.
A dyna beth oedd hanes pobl Israel. Ond nhw'n gallu gweud mae Duw wedi bod yn dda wrtho ni. Mae wedi parhau i roi bendithion arno ni dro ar ôl tro ar ôl tro, ac i ni wedi colli nhw. Pethau i ni'n gweud sy'n bwysig, pethau i ni'n aml iawn yn iddigeddus bod pobl eraill gyda gwell na ni. Mae pobl Israel man hyn yn gorfod gweud, ni wedi colli nhw. A pan mae Jeremiah yn dod ar galwad hyn i Dduw, cofia arglwydd, mae'n gweud yn onest, cofia arglwydd am beth i ni wedi colli. Am beth i ni wedi gadael i fynd. Bendithion i ni wedi gwybod i ni wedi bod yn chwit-chwat gyda nhw. Ond mae'n mynd yn bellach na hynny yn ei gyfaddeffiad. Achos mae'n mynd mlaen i ddweud am ffylineb nhw fel pobl. Nid yn unig mae'n gweud cofio am yr hyn i ni wedi golli. Ni'n aml iawn yn hapus bod pobl yn cofio beth ni wedi golli, achos falle byddwn nhw'n ddigon neis i roi nhw'n ôl i ni. Neu falle i roi'r beth gwell i ni. Ond mae yna onestrwydd mwy mewn hyn, achos mae Jeremiah yn galw ar ei Dduw i gofio ffylineb pobl Israel hefyd. Chi'n gweld yn adnod 6, rhoesom ein llaw i'r eithdiad ac i'r Asyried i gael digon o fara. Wel, am beth twp i wneud. Ac oedd pobl Israel yn cofio eu hanes nhw hunain. Cyn gwlad yr Addewid, ble oedd pobl Israel? O'n nhw'n gaeth yng ngwlad yr Aifft. O'n nhw'n cael ei defnyddio fel ceithweisio i pharo i wneud beth bynnag oedd am iddyn nhw wneud. I adeiladu rhyw bethau mowr crand iddo fe chwyddo i feddwl am ei hunan. A dyna lle o'n nhw. Yn wylo, yn galw ar Dduw, rhyddhau ni. Ac maen nhw'n cael ei ryddhau. Mae'n un o'r hanesion mwyaf rhyfeddol a gwych o'r Hen Testament yn Duw. Yr Exodus, sut mae Duw gyda llaw gadarn yn rhyddhau i bobl oddi wrth eu cythiwed. Ac eto cyffes y bobl yn fan hyn yw, eithon ni nôl i wlad yr Aifft. Eithon ni nôl atyn nhw i gael bara. Meddwl rhywsyd bod treigla'r amser yn mynd i olygu bod nhw'n mynd i newid i ffyrdd. Di pobl yn newid i ffordd? Gwirionedd? Dim heb ras Duw, ty beth, na. Hyn o'n cofio am bobl Israel yn ei cyfnod yn yr anialwch yn teithio i wlad yr Addewid. Yn dweud wrth Moses, pam des iawn i mas o wlad yr Aifft? Oedd pethau'n well. Fain mor fer yw'n atgof ni o beth oedd bywyd fel dan rhwym y diafol a phechod. A dyna beth yw cyffes Jeremiah fan hyn. Ffylineb. Ni wedi mynd nôl at rhywbeth i ni wedi cael rhyddid o'r ddiwrtho. A wedyn mae'n mynd yn bellach ac mae'n gweud ein tadeb a chasant. Nawr mae'n rwydd gweud yn diwedd. Bai yr aid as cyn ni yw'r broblem. Ac mae'n elfen lle oedd hynny'n wir am hanes pobl Israel fan hyn. Y pobl Israel ers amser maith wedi mynd ar gyfeilior. Oedd y tadau wedi arwen nhw ar ffyrdd peryglus iawn. Os ydych chi ar hanes pobl Israel yn y brenhinoedd, newch chi weld dro ar ôl tro y geiriau, ond wnaethon nhw ddim cael gwared o gerfluniau Jeroboam mab Nebat. Nath bechu nôl ar ddechrau hanes brenhinoedd Israel.
A trwy gydol amser brenhinoedd Israel, oedd na bethau ag amseroedd oedd pethau bach yn well, lle oedd na fwy o ddilyn ar ddew, ond eto nhw dal heb gael gwared o'r un pechod mawr hyn oedd Jeroboam wedi arwen nhw fel pobl i wneud. A'r gwir yw bod pobl Jiwda hyd yn oed fan hyn yn syrthio dan yr un felltith. Oedd eu tadau nhw wedi pechu, wedi gadael y Duw oedd wedi addo gymaint o bethau da iddyn nhw. Oedd wedi rhoi gymaint o bethau da iddyn nhw. Oedd wedi gofalu amdanyn nhw. A maen nhw'n hapus i ddweud bod eu tadau wedi pechu. Y gwir yw o'n nhw heb newid i ffordd chwaith. Cos chi'n mynd mlaen at adnod 16, falle bod e ddim cweit mor glir a bydden ni'n licio. I ni hefyd yn clywed bod nhw hefyd yn gweud, gwai ni yn awr bechu ohonom. Chi'n gweld, mae yna gyffesiad o ffoliuneb y bobl yn fan hyn. Bod nhw wedi pechu. Bod nhw gweithio'r bendithion nhw wedi cael wedi peidio a dal mlaen at hynny. A wedyn ni'n cael disgrifiad o'r anobaith maen nhw yna fe. A mae yna alwad ar ddew i gofio i bod nhw mor anobeithiol. Mae disgrifiad Jerusalem ar y pwynt hyn yn un trist dros ben. Bod yna berygl i fynd i gael bara, bod ei croen yn ddi fel ffwrn o achos newyn tost. Wedyn ni'n cael y disgrifiad o sut mae pethau. Pobl yn dod ac yn treisio'r gragedd a'r morynion. A'r bobl byddech chi'n gobeithio byddai'n helpu nhw, tywysogion, wel le maen nhw? Yn hongian gerfydd i dwylo. Chi'n neud yn byd. Chi'n gweld yr anobaith. Chi'n gweld y gwendid. Maen nhw'n mynd mlaen o myna, ac mae'n gweud bod y hynafwyr ddim yn cael ei parchu. Yn fwy na hynny, mae'r hynafwyr wedi symud o'r porth, o'r man lle nhw'n rhoi arweiniad ag addysg a cyngor i'r bobl, maen nhw nawr wedi diflannu. Dyn nhw ddim i'w gweld. A mae nerth y rhai iau wedi cael ei ddistriwio. Chi'n gweld y disgrifiad am yr rai ifenc. Maen nhw'n methu gwneud yn byd. Maen nhw wedi cael ei dwyn i falu y maen. Maen nhw'n cwmpo dan bwysau y coed. Beth allan nhw'n wneud? Mae llawenydd nhw wedi darfu. Mae gobeith nhw wedi mynd. Mae coron nhw wedi diflannu. Pwy o beth sydd mwyach. A dyna beth bydden ni am i Dduw i gofio amdano ni. A dyna'r disgrifiad i ni moyn i Dduw i weld am ni fel pobl. Ac eto, dyna yw'r gwir am yn hanes ni yng Nghymru. I ni'n wlad sydd wedi cael llu o fendithion. I ni wedi cael diwygiad ar ôl diwygiad. I ni wedi gwybod am waith yr arglwydd yn newid ac yn siapo'n gwlad ni. Byw Montarddiles, y lleod, cael gweud na. So un o'n credu bydde Meirion yn anghytuno. Cyn Covid, oedd 16 o adeiladau addoli ym Montarddiles oedd yn gweud bod nhw'n addoli Duw. Y Duw y Beibl. Faint ohonyn nhw bydde'n pregethu'r Efengil? Wel, mae'n gwestiwn gwahanol. Ond mae'n arwyddocad o faint o adeiladau gafodd hi agor a'i codi i glodfori Duw.
Lle oedd pobl am glywed, am iachawdwr, am waredwr, am ogoniant, am ofal, am fendith, Duw ar y ddynion. Ac eto ni'n bell o hynny nawr. Hyd yn oed ers Covid, mae 4 gapeli wedi cael ym Mhontarddulais a'r pentrefi o gwmpas. A felly, ni'n gallu bod yn onest a gweud wrth yw, cofia ni. Nid achos bod ni'n wych, ond cofia ni achos beth ni wedi golli. Cofia ni o achos y pethau sydd wedi mynd o'n tir ni. Mae gymaint o bethau wedi diflannu. Mae'r sôn am dadau fan hyn, yn un diddorol. Mae'r cwestiwn yn cael ei godi'n aml iawn, le mae'r tadau, a'r mamau hyd yn oed, yn yr eglwys. Yr rai sydd i ofalu am y genedlaeth a ddaw. Gwir yw bod Duw yn trefnu bod nhw i gael. Ond yn aml iawn ni'n wan i'w gweld nhw. Beth gallwn ni weid am y sefyllfa ni? Wel, i ni wedi bod yn ffôl. Ni wedi mynd ar ôl bethau na ddylen ni wedi mynd ar ôl. Ni wedi gogoneddu pethau sy'n ddiwerth, sy'n ddi-rym. A beth sydd yn wir amdano ni? Wel, i ni yn ddiobell o ran yn hunain. I ni yn ddi-nerth. I ni mwy na lai fel o'n ni heb iachawdwriaeth, heb goron, heb ddim. A dyna pam mae Jeremiah yn hyn yn troi at Dduw ac yn galw arno fe i adnewyddu. I ddychwel ni, i ddod nôl â ni lle i ni fod. Sylwch, mae'r cyffesu yn rhan mawr o'r benod. Ond mae'r newyddion da yn cymryd cymaint llai o eiriau. Ond maen nhw'n gymaint o bwysigrwydd iddyn nhw. Wastad yn licio pan maen nhw'n defnyddio geiriau fel dychwel ni a ddychwelir. Bregethwr a bregethodd. Mae geiriau yna wastad yn ei fi wenu, achos yn amlwg. Pan ni'n sôn am Dduw, pan mae e'n neud rhywbeth, mae'n digwydd. Am ddisgrifiad gwych am rhywun. Ond i bai pob pregethwr yn pregethu, felly fydde hwnna'n beth mawr i ddweud yng Nghymru hyd yn oed. Ond pan ni'n sôn am Dduw, yn sicr pan mae e'n neud rhywbeth, wel mae'n neud e. Sim dwywaith am hynny. Pan mae e'n rhoi bywyd, yna mae yna fywyd. Pan mae e'n creu y byd, wel, yna mae yna fyd wedi'i greu. A dyma beth mae Jeremiah yn galw amdano fan hyn. Dychwel ni. Dere ni nôl i lle o'n ni. Dere ni nôl i'r fan lle i ni'n llawn awydd i fod gyda ti. Dere ni nôl i'r lle le o'n ni'n yr aifft yn sylweddoli bod ni'n geithweision. Yn ddi-rym, yn ddi-nerth, yn ddi-werth. Dychwel ni fel bod ni'n mynd nôl i'r lle hynny, lle mae gyda ni fywyd a llawenydd. Pan ych chi'n edrych ar hanes pobl Israel, mae lot o fes, ond mae yna gyfnodau rhyfeddol o hyfrydwch na. Mae yna fannau lle mae yna ddedwyddwch gwych am y wlad. Lle maen nhw'n cael buddigoliaeth ar ôl buddigoliaeth. Lle mae yna ganu a mae yna glodfori a mawl o Dduw. Lle mae popeth yn hyfryd. A dyna beth mae Jeremiah yn galw amdano fan hyn. Fi'n gweld beth sy'n digwydd. Fi'n ghanol beth sy'n digwydd. Fi'n timlo beth sy'n digwydd. Ond dwy am gael mwy. Dere ani nôl.
derau ni'n ôl ato ni'n hunain. Bob tro fi'n darllen yr ail ddarn o adnod 21, mae wastad yn neud fi meddwl am beth mae pawb sy'n hun a fi'n parhau i weid. Chi'n cofio'r ddyddiau da? Chi'n cofio ddyddiau gwyll? Wel, aml iawn, fi'n goffo gweud na, achos fi'n eitha ifanc. A dim hof i ddim yn wych, chwaith. Cofio pan o'n i'n mynd i gyfarfodydd gwynedogion gyntaf, oedd pawb yn siarad am y doctor. Ac o'n i wastad yn tymlo fel codi lan a gweud, wel, marwodd cyn bod fi wedi cael yng ngeni. So na, dwi ddim yn cofio beth wedodd y doctor. Ond oedd na ddyddiau da. Ac i ni wedi gwybod dyddiau da lle ni wedi bod dan fendith yr arglwydd. Ni wedi gwybod dyddiau lle ni'n llawenhau yn ei iachawdwriaeth. Mae pob Cristion mewn gwirionedd yn gwybod rhywbeth am hynny. A'r magle wedi torri am traed yn gwbl rhydd. Yr ymwybyddiaeth na bod ni wedi cael iachawdwriaeth. Bod y geisglyd, bod y geisiwed a fi yn yr aifft wedi mynd. Bod y gythrymer o bechod arno ni wedi cael ei ddatod. Ond ni moyn y dyddiau hynny eto. Ond dyna beth yw yn awydd ni. Bod y goron yn dod nôl. Ond wastad ni'n ynghwyno ni am y llyfr emynau Methodistiaid Calfinedd bod nhw wedi newid yn Eden, cofiaf hynny byth. Y goron wedi golli, ond y goron yng Nghrist yn llwyd fwy, nid hon, rybys. Ni mewn lle llawer gwell nawr o achos Iesu Grist ar y groes nag oedd addag Efa. A dyna'r gwir amdano ni, bod ni mewn lle gwell os i ni'n credu yn yr arglwydd. Ond nid fyna mae pennod 5 yn gorffen. A mae lot o bobl ddim yn licio yr adnodau diwetha hyn, achos bod e'n swno negyddol iawn i orffen. Mae'r awydd na i ni gael yn dachwel os, ond mae'r ymwybyddiaeth bod ni ddim yn heiddi hynny yn parhau i fod yno. Sicr yng nghyfnod y Galarnad, ond nhw'n teimlo bod nhw'n heiddi dim. Ond nhw mewn mes o le. Ac eto, beth ni'n gweld yn Jeremia'n fan hyn yw bod e'n hyderu yn yr arglwydd. Bod yr arglwydd yn arglwyddiaethu dros hyn i gyd. Mae tueddiad gyda ni weddio os Duw a'i mynd. Wedi clywed ambell i berson yn Conan am hynny yn eitha diweddar. Gweud, wel, pam i chi'n gweddio hyn a wedyn gweud os Duw a'i mynd? Ond nid yw awydd Duw i wneud da i ni. Cerwch nôl i Galarnad pennod 3, edrychwch ar y geiriau. Disgrifiad o Dduw, 22, 23, 24. Halleluia! Beth yw awydd Duw dros ni gwneud da? Tregarog a glaslawn yw'r arglwydd, yw'r rhydig i lyd i roi le. Na beth yw'n Duw ni? Pam felly sydd angen i ni ofyn os Duw a'i mynd, os i ni'n gweddio am rhywbeth da? Pam? Achos i ni'n dod at Dduw. Adnod 19 yn eiriau rhyfeddol. Ti arglwydd a barhau byth. Dy orsedd fainc yn oes oethoedd. Na pwy ni'n siarad gyda? Y Duw sofran.
Y Duw sydd yn tra'r glwyddiaethu dros bob peth. Yr un sydd gyda holl hanes yn ei law. Yr un sydd gyda yr holl awdurdod yn ei law. Yr holl nerth, yr holl ddoethineb. Na pwy ni'n dod ato. A'r gwir yw pan ni'n dod ato fe, ni'n goffa bod yn ymwybodol o sut i'n yw e. Mae'n dduw perffaith. Mae'n dduw cyfiawn. Mae'n dduw pur. Mae'n dduw sydd yn cofio ein dregioni ni gyd. Ond, yn ei fab, mae'n rhoi ein dregioni ni gyd arno fe a'i dwy nhw i ffwrdd. Mae'r cwestiwn mae Jeremiah yn gofyn, a wyt ti wedi'n gwrthod ni? Pam wyt ti'n anghofio ni? Pam wyt ti'n gadael ni dros ddyddiau hir? Yn dod achos mae'n gwybod hwnna beth mae'n heiddi. Yn dod achos bod e'n gwbl ddibynnol ar ras Duw. Dyw e ddim achos bod e ddim yn credu bod Duw yn mynd i wneud dim byd. Dyw e ddim achos bod dim ffydd gyda fe new. Ond beth mae e'n gweud yw, ti yw y Duw sydd yn gallu, a mae e lan i ti. Mae lot o bobl yn anghyffyrddus tost gyda'r geiriau yna. Dweud wrth Dduw bod e lan iddo fe. Chi'n gwybod pam? Achos dyn nhw ddim yn nabod Duw. Dyn nhw ddim yn gwybod sut un yw Duw. Dyn nhw ddim wedi brofi fe'n bersonol. Mae'r syniad hyn gyda nhw o sut un nhw, a felly mae rai bod Duw rhywsut yn debyg iddyn nhw. Wel, gwaith i gyd os mae Duw yn debyg i fi. Ond Duw e ddim. Ac felly pan dwi un gweud, ond mae lan i ti o Dduw, dwi ddim yn gweud achos bod fi'n becso bod Duw ddim am yn dychwelyd ni. Dyw e ddim achos bod fi'n ddim yn meddwl bod e am adnewyddu'n dyddiau ni megis gynt. Dyw e ddim achos bod fi'n meddwl bod Duw yn dduw creulon, a felly am i ni aros yn y twll a'r pembleth i ni yno. Ond mae achos bod fi'n hyderus yn y Duw i ni gredu. Wel, sy'n problem gyda Jeremiah fod yn onest gyda Duw. Sy'n problem gyda fe galw ar Dduw i'w ddychwel e. Nac i ddweud wrth Dduw, mae e lan i ti. Achos mae e'n sicr o pwy yw Dduw e. Mae'n codi'r cwestiwn i ni, oedden ni'n sicr o'r Duw i ni'n addoli? Oedden ni'n sicr o'i awydd a'i galon e dros do ni, a dros bobl yn gwlad ni, a dros bobl yn byd ni? Oedden ni wedi deall bod Duw yn ein caru ni gymaint nes bod wedi rhoi i fab yn brydwaith drosto ni. Oedden ni'n ymwybodol tw dyna beth yw calon yr efengil. Ni'n gweud bod ni yn. Ni'n cyhoeddi bod ni yn. Ond ydyn ni wir yn ei gredu fe? Achos os ydyn ni wir yn ei gredu fe, wedyn ni'n hapus i ddweud, mae e lan i ti o Dduw. Ti sydd gyda'r hawl i wneud beth a fyno. Ti sydd gyda'r hawl i wneud e ta pryd wyt ti'n i fyny. So ni'n gweithio'n da gyda amseru Duw, ydyn ni. Chi'n mo pam? Ni'n byw mewn amser. Chi'n mo le mae Duw yn byw? Ti hwnt i amser. Mae'n byw yn y rhagwyddoldeb. Mae'n gweld yr ystod mawr i gyd, y dechrau a'r diwedd a'r canol yr holl amser.
Mae'n gwybod beth mae'n neud. Mae Jeremia yn gyffyrddus iawn yn galw fan hyn ar y ddew. Achos bod e'n gwybod yn wir, yn syml iawn, mae da yw ein Duw ni. Ac bod e'n onest am ei sefyllfa, i wendid, sefyllfa i bobl, mae'n gwybod bod Duw yn gallu newid hynny mewn amrantiad. Ond mae'n barod i Dduw i benderfynu pryd mae'r amrantiad yn digwydd. Os gyda ni'r un hyder yn Duw, ac oedd gyda Jeremia. Achos dyna'r Duw mae'r Beibl yn cyflwyno i ni. Duw mawr, Duw tragwyddol, Duw holl bwerus, Duw cariadlawn, Duw rhyfeddol. Dyna pam ni'n dod i addoli Duw gobeithio, achos bod e'n fath un. Duw sydd wedi trefnu i achawdwriaeth. Wel, i bobl cyfnod Jeremia, gaethon nhw addewid, ond 70 mlynedd. Dyna'r un oll bydden nhw mewn ceithglyd amdano. 70 mlynedd. Sy'n proffwydoliaeth o'r gref i roi i chi. Sa'n gallu gweud am 70 mlynedd. Ond lle weithwch chi am Dduw. Dduw dwi'n ei gredu yno fe. Duw hefyd dwi'n gobeithio bod chi'n ei gredu yno fe. Duw trigarog. Duw sydd am fendithio. A chi'n mo beth? Mae yn bendithio. Hyd yn oed yng nghyfnod Jeremia, hyd yn oed yng nghyfnod y geithglyd. Chi'n mo beth oedd Duw na? Gyda'i bobl. Yn nerthu ac yn cynorthwyo nhw. Chi'n cofio hanes Daniel? Hanes digwyddodd yng nghyfnod y geithglyd. Boes bach. Oedd Duw yn dda pryd hynny yn dod e. Oedd ei gyda'i bobl yn y geithglyd. A wedyn maen nhw'n dod nôl. Chi'n gwybod beth, o'n nhw'n cona'n fwy pan ddeithon nhw'n ôl fed. Mae gen i bobl od. Diolch bod Duw yn gyson ac yn ddigyfnewid ac yn dda bob tro. Gwnewch i ni weddio. O Dduw dad, i ni yn dod ger dyfrondi ac i ni yn cyffesu bod ni, fel y bobl hyd yn oed yn y wlad hon, wedi colli gymaint o bethau. Ond y peth i ni'n edifeiriol fwyaf ohono yw bod ni wedi colli'r syniad a'r dealltwriaeth o dyfawredd di fel Duw. O fawredd dy gariad di tuag ato ni a'r iachawdwriaeth i ti wedi wneud ar ein cyfer ni yn dy fab. Ac ni'n gweddio yn y cyfnod hyn yn y dyddiau rhai a byddai di'n mawrygu'r pethau hyn unwaith eto yn golwg ni. Ac y byddwn ni yn lloni ac yn llawn eto o gariad tuag ato ti am dy iachawdwriaeth ac am dy berson. Cynorthwya ni, dangosod y hunan i ni, a rhoi ni ffydd i gredu'r pethau hyn amdano ti. Ac ni'n gofyn hyn i gyd yn enw cynheiddiant Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O'n i'n mynd i ganu gloi am mynd 460, 460, rwy'n chwenech gweld ei degwch ef, sy'wch popeth is yr hod, na welodd lluoedd nefoedd fawr, gyffelib iddo'r ioed. 460.
Bendithiad yr arglwydd di, y chadwed di, a llywyrched yr arglwydd ei wyneb arnat, a thrigarhaed wrthyt. Dyrchafed yr arglwydd ei wyneb arnat, a rhodded i ti dangnefedd. Amen.